chi gyd i ddathliad Gŵyl y Glaniad Ysgol Gymraeg y Gaiman 2021. Bienvenidos a la celebración de la fiesta del desembarco del Ysgol Gymraeg y Gaiman 2021. 156 o flynyddoedd yn ôl, glaniodd 153 o Cymru ar draeth Borth Madryn. Hace 156 años atrás, desembarcaron 153 galeses en la costa de Puerto Madryn. Daethon nhw i Batagonia ar long y Mimosa gyda'r gobaith o fyw yn rhydd ac i cael bywyd gwell. Ellos vinieron a la Patagonia en el velero Mimosa, con la esperanza de vivir en libertad y tener una vida mejor. Daethon nhw yma i gadw eu diwylliant, y ffydd a'r iaith Gymraeg yn fyw. Vinieron acá para guardar su cultura, la fe y mantener vivo el idioma galés. Heddiw, yn Ysgol Gymraeg y Gaiman, dros 160 o blant yn dysgu'r iaith. Hoy, en el Ysgol Gymraeg y Gaiman, más de 160 niños aprenden el idioma galés. Eleni, mewn ffordd wahanol, achos y pandemig, anrhydeddwn y gwladfawyr Cymreig cyntaf. Este año, de una manera diferente, por la pandemia, honramos a aquellos primeros colonos galeses. Mae blwyddyn un wedi paratoi TikTok gyda'r cân Clap Clap. Los alumnos de primer grado prepararon un TikTok con la canción Clap Clap. Un, dau, tri, tap, tap. Un, dau, tri, tap, tap. Un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Sws, sws, un, dau, tri, sws, sws, un, dau, tri, sws, sws, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Naid, naid, un, dau, tri, naid, naid, un, dau, tri, naid, naid, un, dau, tri, troi a throi ein dwylo. Mae blwyddyn dau wedi bod yn ddysgu dawns werin Gymreig. Anodd yn y sefyllfa yma i cadw pellter, ond dyna ni. Los alumnos de segundo grado estuvieron aprendiendo una danza galesa. Es, es difícil eh, aprender danza galesa en esta situación de la pandemia, pero acá este es el resultado. ddathlu. Una manera diferente de celebrar. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Calon lân yn llawn daioni, tecach yw na'r lili dlos. Dim ond calon lân all ganu, canu dydd a chanu nos. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, aur y byd na'i berlau mân. Gofyn rwyf am calon hapus, calon onest, calon lân. Ni yw'r ffrwyth y gwanwyn bell. Ni yw'r gobaith am dyfodol gwell. Somos el fruto de aquella lejana primavera. Y somos la esperanza de un futuro mejor. I orffen y rhan yma, byddwn ni'n gwrando ar y cân Mae Ddoe Wedi Mynd gan athrawon dosbarthiadau Gymraeg a phlant ein hysgol. Para terminar, vamos a escuchar la canción Mae Ddoe Wedi Mynd, a cargo de los maestros de las clases de galés y los alumnos de nuestra escuela. Haul a chysgod ddoe, a lluniodd ein heddiw ni. fawr iawn am eich cwmni a gŵyl y glaniad llawen i bawb. Gracias a todos por su compañía y feliz fiesta del desembarco para todos. Gŵyl y glaniad.